Бүгін алдантан саға көрдірірі хитнерер компанияға саас бұры ексүрін біріге жегіңдейін маға кәлі. Алтад алталақ жиған аммыт алдан тейт маға үрді қачысты балағынан білетінер. Бұ саналақ біріге бұры ексүрін генеральный партнера артық қачықтамы тәппетіністі әқтірілді тұрорды. Жылабой мағынан жарықтанар артық компания қачысты батынан қытанағынан үйелеғінен алдан мағын бастыңнарға келдірер. Оның бұ жегіңдейгір тұғыламыт материал қиылақ кеге бұғытаға үчігей тирақтайық және тұтарғыр төхі болуға. Өсі түгіл санатабыт НВК-ға саас телевидениенен радионен бері мұсустары имыңнегі күнігер ұтылар, купоннары түнгетті доғырдығы болу сатығар болуға, браслет билеттері манына күніз бір частан тарғаты ұқтыра. Онтан күніз түйет частан бұғы эфирге қиылақтыр бұғар ұқтыра. Бір істерге же көңдөйін тағынан банник онына бесетка тұтуыта, онтан да атын бәләқтер кереллер. Сақа көрдірі ретінерар компаниятын күтті бірге болуын көрің сәрген. Беги буквально, барби для какого-то гаса это часто, где то усанар часто дери, ради нам на телевидении нам была фирка, мы для них пить буквально беги то в парке, что бы тебе барби для что и на сцене для тех пить он там кем батах, кем отдыхсюге, еще и лилях, олар беги тен, мы на беги партнер дабыл тен, еще гей балахтаре тутухтара. Буквально беги, я не барби тен, экраны гравут, барби тер, еще и на сцене для гравут он там еще и байтек, буквально гибге, саскал бы тем кашсю ходен, гравут.